Bismillahir Rahmanir Rahim. Jenosaidor part 7, jenosaid part 7, 7 nomboror hissá jenosaidor. Jenosaidor ya aibó de ére mani enti kessé, enti kessé tuwai tuwai loi loiyóre mani jenosaidor mazé ki ki jinis jenosaidor bútore gole, ín tuwai tuwai tuli dóron ín añárar ham. Yar agottú jenosaidor hotá hoi aiccí de ére ekkán hotá hoó giyé de ki, ze honó decót ze honó uggúa koumoré jenosaid goríbolla zodi hókumote target goré, koum íballa agottún kanun bana, alok goríyore koum íballa uggúa kanun bana. Oinno koumolla, ítarar nizor koumolla alok kanun, targeted koum zibáre jenosaid goríbo, ítaralla alok bana, kanun bana. Ítarare kanun, ítarar uore kanun íba estemal gorí, tarfore jenosaid cúru ó. Mani jenosaid foila kanun loi, lo loiyóre cúru ó, akérottún zaiyóre kotol goríyore ki ó, jenosaid komplit goré, finic goré. Akérottún mari, zane mari félaiyóre jenosaid ki goré, finic goré. Yíanor motolob óiye de yían. Étolla Bormaiyó de íba cúru goijjé hone foila, Bormar túnara agottú thani aní kanun, especial uggúa kanun banaiyóre targeted koum zaré jenosaid goríbo ítaralla uggúa alok gorí kanun bana de yían Hitlare, Jarmanir Nazi government, Hitlaror governmente goijjé yían, Hitlare goijjé. Yohudi ókkolólla alok kanun banail. Jarmanir Kiristan ókkolólla alok kanun, kiyólla Hitlar húde Kiristan de. Yohudi ókkolólla alok kanun, alok ain. Yohudi ókkolór hoor findá foijjonto alok gorí félail. Ítarattú endilla endilla hoor findá foribó en hoiyóre. Ítarar alok sinno táa foribó manúic íba Yohudi en hoiyóre. Te endilla Indiyar mazé yó kucíc gorér, Musolman ókkolóre endilla alok goríyore aidentiti goríbolla. Bormaye to olredi gorí félaiyé. Tóile e Bormaye ze Musolman ókkolólla alok goríyore ze kanun banaiyé jenosaid goríbolla, yían buzíyore aite Bormar mazé age nizor decór ze kanun banaiyé, kanun íba buzíbolla bóliyore Bormar kanun dóijje aijja. Bormar kanun thongkói aiccí seni 1982 mazé ze kanun boinné yían tulóti, kanun yíanor mazé Ruáingga foijjonto aiyóre stop ói zaiyum boi. မြန်မာနိုင်ငံ၏ နိုင်ငံသားဥပဒေ။ မြန်မာနိုင်ငံ၏ နိုင်ငံသားဥပဒေသည် 1982 ခုနှစ် မြန်မာနိုင်ငံသားဥပဒေနှင့်အညီ နိုင်ငံသား၊ နိုင်ငံသားနှင့် နိုင်ငံသားပြုခွင့်ရသူဟူ၍ နိုင်ငံသားအမျိုးအစား သုံးမျိုးကို အသိအမှတ်ပြုထားသည်။ Bormar mazé ze naingan za upode, citizenship law, zibá niki 1982 or mazé zibá niki banaiyé, hóde íbar mazé tin category goijjé, tin category. Ekkán decór mazé manúic táke de, manúic únore naingan za banaibór, manúic únore ki gorí félaiyé? Tin borat gorí félaiyé. Ín duniyar honó decór mazé nái, Eciyar hodin faltu decór mazé asé de, Bormar dhoilla mani faltu dec ókkolor mazé asé de. Ar noóile Western countries, Europe, Americar mazé sailé ek dhoilla citizenship, e dui dhoilla, tin dhoilla citizenship nái. Dec yíanor mazé mosolan America dóro, England dóro, ze honó ekkán France dóro, ére citizenship card faiyó, green card, tuñí American ói giyó goi, France ói giyó goi, Englandor ói giyó goi. Íba ki Bangali Fransi, Bangali Ameriki, Pakistani Ameriki, íin nái ar. Íba original Ameriki ói giyé goi, card fonor fúañti fúañti, citizenship card fonor fúañti fúañti. Lumiu ki, folana ki, dosana ki, eçé íin nái. Íin Bormá Tormár mazé duniyair honó dece nolodé endilla kanun, Bormár kanun íin. Nizor decór bútoror manúicoré identity card edde tin dhoilla gorí. Éçe yó Ruáingga nogolibó, Ruáinggar hotá to forottún aiccí, Ruáingga foijjonto to aiccúm. နိုင်ငံသား အမျိုးအစား သုံးမျိုးကို အသိအမှတ်ပြုထားသည်။ 1948 ခုနှစ် ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေအရ သတ်မှတ်ခဲ့သည့် နိုင်ငံသားများဆိုသည်မှာ ဌာနေတိုင်းရင်းသားနှင့် အဘွားအဘွား ဌာနေတိုင်းရင်းသားမှ မွေးဖွားခဲ့သူများ သို့မဟုတ် 1942 ခုနှစ်မတိုင်မီ ဗြိတိသျှ ဘားမားတွင် နေထိုင်ခဲ့ကြသူများ ဖြစ်သည်။ 1947, 1940 kuni, 1947 or mazé ze constitution, ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ, constitution, kanun, kanun, ain kanun. Ze kanun banaiyé, kanun íba mozin နိုင်ငံသား hoité, နိုင်ငံသား mani decóitta, Bormar decóitta hoité ဌာနေတိုင်းရင်းသား, အဘိုးအဘွား ဌာနေတိုင်းရင်းသားမှ မွေးဖွားခဲ့သူများ, e decór asóli bacinda, Bormar Myanmar nangor asóli bacinda. Yáto dada dadi asóli bacindattún foida óiyore aiccé. Tin fistán, dada dadi, ma baf, nati futi, nati natin. Yián mani tin fistán. Dada dadir age zodi, foddada foddadi zodi Bormar zodi တိုင်းရင်းသား noóileyo, နိုင်ငံသား noóileyo, dada dadi နိုင်ငံသား lóti tin fistánor fore. In Cek Hasinar upodder hotá hoóidde. Yáto သို့မဟုတ် 1942 ခုနှစ် မတိုင်မီ ဗြိတိသျှ ဘားမားတွင် နေထိုင်ခဲ့ကြသူများ ဖြစ်သည်။ 1942-or mazé Mokka haçi óiye dé, British ekkán fissá aigiyé goi, Japane Mogore power diyé, kiyá Mog Japanor torfe accíl, Musolman Britishor torfe accíl, British supporter accíl, Mog Japan supporter accíl, Japane Mogore power diyé, Moge Musolmanore hoñsu haçe báñgi haitté. E 1942, 1942-or age foijjonto, agor thaimor lóti Bormar mazé táki aiyér dé manúic. Únore ki နိုင်ငံသား dóra zaibo. 1942 ခုနှစ်, 1948 ခုနှစ် ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံသားဖြစ်မှု အက်ဥပဒေနဲ့ 1951 ခုနှစ် မြန်မာ ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံအတွင်း နေထိုင်သူများ မှတ်ပုံတင်ရေး နည်းဥပဒေများအရ မြန်မာနိုင်ငံသားများအနေဖြင့် အမျိုးသားမှတ်ပုံတင်ကတ်ပြား National Registration Card ရရှိရန် လိုအပ်ပြီး နိုင်ငံသားမဟုတ်သူများကို နိုင်ငံခြားသားစိစစ်ရေးကတ်ပြားများ ထုတ်ပေးသည်။ 1948, 48, ze thaimor mazé Bormar decór decóitta óibar ze ekkán niki act upode, act law, ze leikké, hade 1951, 1951 ခုနှစ် ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံအတွင်း နေထိုင်သူများ မှတ်ပုံတင်ရေး နည်းဥပဒေများအရ 1951-ot, 1948-ot, yar baade 1951-ot Bormar decór bútore táke de manúic únore naingentá bóli hoiyóre mani mappunting yéni ítararé fotú, añárar hotár mazé fotú hoó deri, mappunting identity card. Inore ze mani lekáleki óiye, Hóde ei yían mozin zará naingentá, ítararé dibo de National Registration Card, NRC. Ar zará naingentá noó, naingentá mohótu miyago, naingenchata sisiye kepiya miya thou pedi. Thou pedi. Ítararé naingenchata card diye, zará naingentá óiye, 1948 edde 1971-or mazé ze kanunor lekáleki óiye ín mozin, ítararé naingentá amiyuta mappunting diye, amiyuta mappunting kepiya. National Registration Card. 1948 óite 1951 foijjontor hotá yían. Yar baade 1982-ot mazé to abar nuwa gorí óre kanun banaiye, 1951-ottún ekkubar 1989 mazé jam do. 82-or mazé kanun banaiye de yían dóijje de tá ehón, 82-or mazé abar nuwa gorí kanun banaiyóre ehón, ehón card niyalai no de. 82-or mazé kanun banai 7 bosór fore 89 mazé mani ki diye de. Ín Wikipedia, Wikipedia ttún loi di. 89 mazé 1989 ခုနှစ်တွင် အစိုးရက နိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့်ကို အသိအမှတ်ပြုရန်အတွက် အမျိုးသားမှတ်ပုံတင်ကတ်များကို ကတ်ပြားများကို နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်များ Citizenship Scrutiny Card ဖြင့် အစားထိုးရန်အတွက် တစ်နိုင်ငံလုံး နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးလုပ်ငန်းစဉ်ကို ဆောင်ရွက်ခဲ့သည်။ 1989 mazé zaiyóre abar amiyuta mappunting ziyán asé, NRC, yíanoré bodolai Citizenship Scrutiny Card hoiyóre CRC, CSC. Fura decór mazé mani abar ki goijjé? Card uánoré yían loiyóre bodolai diyé. NRC re CSC loiyóre bodolai diyé. National Scrutiny Card. Nai, age accíl de amiyuta mappunting kepiya. 1948 óite 51-ot ziyán kanun fas goijjé yíanor mazé. Yíanttú ekkubare jam diyóre 89 mazé zai, 82-or mazé ze nuwa kanun banaiye yíanoré estemal gorí, 89 mazé zaiyóre amiyuta mappunting kepiya ín naingentá thaingentá ókkolor hotá. Yíanoré bodolaiyóre ki gorí diyé? Naingentá sisi kepiya. Borma hondila faltu hókumot soya. Añáráre zeén goríbo gorók, añáráre to goródde gorór, ducmone ducmonoré no goille ar hone ar hare goríbo. Terar zun nizor, thaingentá zun asé, amiyuta mappunting yían uddá golot. National Registration Card foijjonto golot. Hár ek decór mazé democratic zin dec asé, hár ek decór mazé asé de National Identity Card. National Registration Card ki? Ibá hottú aiccé? Bormar Boucó Aung San e Briticor loiyóre, Briticottún zehón decóre azad sar, Aung San e decór mazé Briticottún azadi loi baade dec yíanoré hon kanun loiyóre salaibó eén hoiyóre uggúa agottú zibá niki uggúa giya gorí félai, thamme gorí raikíl, íba óilde socialism, socialist. Socialist óilde Raciyar, Soviet Unionor kanun. Socialist kanunor mazé Hókumot zibá asé íba óilde decór malik. Pablik zun asé, un loiyóre de zanuar loiyóre eddu bec kom no. Decór malik óiye de hókumot. Bocó Aung San e ham yían gorí giyói. Zane basito tái no fare, mari félaiye. Bocó Aung San táile yó Ne Win e ziyán goijjé de yían goittó. Ne Win or kanun Bocó Aung San e ziyán banai diye yían Ne Win e salai de. Hókumot óiye de malik, decór girós, pablik zun asé un óiye de e zanuar goru sólor moto. Ita hókumote zendilla estemal gore, endilla estemal gore. Ekkán decór decóitta manúicoré national identity card de de zagat, yían dec yíanor manúic hoiyóre yíanor ekkán foriso fotro. Yíanor ekkán pehcán. Pakistanor mazé cónakti card hoó, yían identity card. Bangla Hindir mazé óile forisoy fotro. Yían registration card. Forisoy identity card no. Registry tuáñttú agottú gola foredde. Are, zobin ekkán kinile, zobin yían nizor banaibálla agottú registry gora fore, registry gorí baade zobin yían nizor óde. Yá tuñí aijó naingan sá no, registration card yían faiyó de. E registry card yíanor mazé zindigi fúrai zaibói de. Registered card zodi óito, registry ói giyé goi, tóile tuñí decóitta boni giyó goi. Zará siyasot gore, politics zará gore, ítara demagore bout dhoilla gorí estemal gorí, ere ekkán mani ki gore, ham gore. Ekkán nam rakíte nam yíanor mazé demagore bout deep estemal gorí, ere nam raké. Political siyasot hodin eto asán no. Ettar fua, mettar fua, ene siyasot gorí ere mani koum toba gorí felde. Siyasot buzonor mazé bout deep or mazé zaiyóre buza fore. National registered card zodi óito, pass zodi estemal goitto, íba naingan sá ói giyé goi. Registry ói giyé goi yían óito. Registration íba lotkai raikké de. Tóile íbattún aró, íba aró dangerous. 89 mazé, 89 or mazé zibá diyé íba citizenship scrutiny card. Scrutiny óilde sizíye, naingan sá sizíye. Yá aró nise lamai félaiye. Uor mikká na tula foitto, registration ottún registered card ena na uwa foitto. Yá registration ottún aró nise lamaiyóre ki diyé? Sizíye kapiya, saik goron. Yián mani card yián loiyóre dec yíanor bacinda ói noói, ói ne noói ne, yíanoré ki goron? Zañsai basai goron, inquiry goron. Asolot maze iín añce, añcanir kanun, Bormar kanun iín. Kiyá iín duniyair honó, mani ki, ei accepted kanun noó to, fura duniyair internationally accepted kanun noó to, mone zeén hoiyé en ekkán gorí diyé diri. Lekin iín báfi sinti goijjé. Ítarar military hókumot strong gorí rakí di fare fán, public ore ikká aito no de, ikká théli di raikké, duror ikká. Public uggúa mani dehédde mani soto salak mikká, hókumotor iín buzér tuzér fán lage, ítare dóriyoré loizai, tarfore ebar ki? Ebar tui e decór naingan sá de yían age sabut gor. Sisi kapiya ziyán asé yían to naingan sá sabut gorí no faribó yían loi. Ene óile naingan sá, thaingan sá, thík asé. Zehón hókumotor átor mazé zehón klapsa hora zehón fori zaibói goi, ítara zehón hókumote dóriyoré loi zaibói goi, hoibó de ebar naingan sá sabut gor tui. Kiyá yían sisi kapiya yían loiyóre zañsai bañsai gorédde, yían loiyóre inquiry goróinna card yían. Yián identity card no. Ene kuwar mazé identity card hoór, thaiyinsa card hoór. Lekin meaning demak estemal goijjé yiánor mazé. စိစစ်ရေးကတ်ပြား. Are, scrutiny card. Citizenship scrutiny card. Scrutiny card. Mani tuñí citizenship óiba de yíanor ki gorón, zañsai basai gorón, yíanor emtehán ektibar gorónor card yían. Are, နိုင်ငံလုံး နိုင်ငံသား စိစစ်ရေး လုပ်ငန်းစဉ်ကို ဆောင်ရွက်ခဲ့သည်။ မြန်မာနိုင်ငံ၏ နိုင်ငံသားစနစ်တွင် သုံးမျိုးခွဲခြားထားသည်။ Dekíyo na? Éçe yó abar Bormar mazé naingensar ze citizenship or ze system asé, system íbaré tin borate borat gorí félaiye. Ye tufan naingensar စိစစ်ရေးကတ်ပြား íba ek nomboror íbar hotá hoi aiyé de. Aijjó dui nombor, tin nomboror ín no aiyé. Zeún thaiyinsa, naingensa únor hotá, thaiyinsa, naingensa eki. Hóde tin borate borat goijjé, keén? မြန်မာနိုင်ငံသားများ၏ ရပိုင်ခွင့်များသည် ၎င်းတို့နှင့်သက်ဆိုင်သည့် အမျိုးအစားပေါ်မူတည်ပြီး ဘိုးဘွားများသည် ၎င်းတို့၏ နိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့် အမျိုးအစားကို မည်သို့ ရယူခဲ့သည်ကို အခြေခံ၍ ခွဲခြားခဲ့သည်။ Ye tin borate borat goijjé, dui lamba kella huwa forer. Naingensa. Ek nomborot óiye de naingensa. Bormar decór manúic zuún asé decór bútore únore tin borate borat goijjé de éçe bútore. Ei naingensa စိစစ်ရေးကတ်ပြား diye foila အမျိုးသားမှတ်ပုံတင် accíl. Forottún ínore bodolaiyóre 1989 mazé naingensa စိစစ်ရေးကတ်ပြား ziyán diye National Scrutiny Card. Ítara óiye de ek nomboror mazé óiye de naingensa. Tin borator foila borat card faiye de íne. Naingensa စိစစ်ရေးကတ်ပြား malikún. Hóde naingensa စုစည်းမှ 1823 ခုနှစ် မတိုင်မီ မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်ခဲ့သော သို့မဟုတ် မွေးဖွားချိန်တွင် နိုင်ငံသားဖြစ်ခဲ့သည့် မိဘများမှ မွေးဖွားလာသူဖြစ်သည်။ 1823ot naingensa hoite 1823, 1823, yar age lóti Bormar mazé tákiyóre aiyér de manúic ówa foribó. Naingensa mani óilde, naingensa စုစည်းမှ mani, naingensa mani óilde 1823or agottún lóti Bormar mazé táki aiyér de manúic. Yáto သို့မဟုတ် မွေးဖွားချိန်တွင် နိုင်ငံသားဖြစ်ခဲ့သည့် မိဘများမှ မွေးဖွားလာသူများဖြစ်သည်။ Yáto ma bafottún ze thaimor mazé foida óiye, e thaimor mazé ítarar ma baf naingensa accíl. Ín hondilla hísab hoine re? Añce fan fan nala. Lekin demagi zinis. Ín manúicoré confuse bananor kanun ín. 1823or agottún lóti dec yíanor mazé táki aiyér de manúic. Yáto ma baf dunizon naingensa, ítarattún foida óiye de fuain. Toi ma baf dunizon naingensa, ín de 1823or agottún lóti táki no aiyér. Accá, yían ek nomborot. Dui nomboror mazé óiye de ei naingensa. Yían tiloti mani añárattú buzíyore aá foredde beci. Ei naingensa óiye de, 1948 ခုနှစ် ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံသားဖြစ်မှု အက်ဥပဒေဖြင့် နိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့်ရရှိသူများ။ 1948 hoilam de, ze bosór Borma azad óiye. Hóde ei naingensa óilde 1948, 1948, ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံသားဖြစ်မှု အက်ဥပဒေဖြင့် နိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့်ရရှိသူများ။ Bormar decóitta act, kanunor mazé, constitutionor mazé ze ekkán mani ekkán kanun leké, yíanor nam óilde act. Bormar decóitta ónor ekkán act ziyán asé, act upode kanun yían mozin 1948or hotá re. Hoóde naingentá ónor ejazot faiyé dé endila manúic. Ítara yar age naingentá nuaccíl. Naingentá óibolla ejazot faiyé. 1948 or mazé dec azad ói baade. Manúic ún óiye dé é naingentá. Hotá gom gorí buijjó. 1823 or age lóti zuún óiye, zuún decór mazé tákiyóre aiccé manúic ún óiye dé naingentá. 1948 or mazé dec azad ói baade decór mazé ze naingentár ze ekkán kanun banaiyé, kanun yíanor mazé naingentá ói faribóu en hoiyóre ze ejazot faiyé manúic ún óiye dé é naingentá. Yar agottú ítara naingentá nuaccíl. Uitará age óite naingentá aiccíl. 1823 or agottú nunoti. Manúic forók gorí félaiye diri. Naingentá ပြုခွင့်ရသူ. Naingentá óibor ze ekkán niki ejazot faibóu dé endila manúic, íba areggúa. É naingentá mani óilde, ki hoó dé, baár decór manúic aiyóre táker meheman hísafe endila manúic eriya. É te mani meheman no né? Foóila meheman accíl, forottún mani ítara decóitta óibou. Naingentá ပြုခွင့်ရသူ íba aró yar aró ekkána baade. Tin nombóror kethagori íba. Naingentá ပြုခွင့်ရသူ ítarar kethagori óilde ki, 1948 ခုနှစ် ဇန်နဝါရီလ 4 ရက်နေ့ မတိုင်မီ မြန်မာနိုင်ငံတွင် နေထိုင်ပြီး 1982 ခုနှစ် နောက်ပိုင်းတွင် နိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့် လျှောက်ထားသူများ ဖြစ်သည်။ 1948 or mazé dec azad óiye, 1948 or Januarir 4 tarikót azad óiye toó, yar agottún lóti decór mazé táiyore aiyér dé manúic 1982, ze bosór abbar nuwa goríyore konstitiucon banaiyé, kanun banaiyé, naingentá upode banaiyé, é bosór íbar akérottún zaiyóre, နောက်ပိုင်းတွင် akérottún zaiyóre naingentá ói fare fán, naingentá óibolla လျှောက် goijjé, eplai goijjé. Eplai goijjé dé manúic ún. É naingentá óiye dé 1948 or mazé zará niki dec azad óiyore bosór íbar mazé zará naingentá ói faribólla bóliyore ki óiye? Ejazot faiyé manúic ún ပြု naingentá óilde, naingentá ပြုခွင့်ရသူ óilde, 48 or agottún lóti decór mazé asé, 82 or akéri bosóror akérottún zaiyóre naingentá faibolla eplai goijjé, လျှောက် goijjé manúic ún. လျှောက်, လျှောက် mani eplai. လျှောက် luwa en no hoó né? Eplai goijjé, naingentá mani kúñzer deri Bormattún. Eplai goijjé deri, dorhás goijjé deri. É manúic ún. Naingentá kathor mazé ki leikké, ki no leikké, iín tuáñra to añárattún aró beci zaniba aró. Bafor nam, maar nam, zagar nam, thíkana, folana, dosana, iín tineri. Nombor tombor. 90 naingentá. Double citizenship. Naingentá နှစ်မျိုး ဖြစ်ခွင့်ကို မြန်မာနိုင်ငံတွင် အသိအမှတ် မပြုထားပါ။ Double citizenship, Bormar decóttu arekkán decór mazé zaiyóre citizenship loiyé, yían Bormar mazé ki nái? Ejazot nái. Óile Bormar citizenship, oinno decór mazé gele oinno decór citizenship, ítar Bormar citizenship cancel ói zaibói. Yían eri. မြန်မာနိုင်ငံသား ဖြစ်မှု 1948 ခုနှစ်ကတည်းက နိုင်ငံတွင်း နေထိုင်လာခဲ့သော နိုင်ငံခြားသားများသည် နိုင်ငံသားအဖြစ် လျှောက်ထားနိုင်သည်။ Ínte hoi félaiyi. Ehón aá foredde Ruáingar yíanot. ရိုဟင်ဂျာများအား နိုင်ငံသား ငြင်းပယ်ခြင်း။ Ruáinga ókkolore naingentá ónottún ki gorí diyé? Reject gorí diyé. Inkar gorí don, reject mani inkar gorón. Yá etún fán hoiyé dé eçé, 88, 51, 82. Ei thaim iínor mazé decóitta banaibór ze kanun, konstitíucon kanun banaiyé Bormár mazé, kanun iínor mazé ítara decór manúicoré tin borator borat goijjé. Naingantá, ziín decór asóli bácinda, 1823or agottún lóti decór mazé táiyoré aiyér, zarár bafdada naingantá, zarár mani ei, iín óiye dé asóli naingantá. Ei naingantá mani zará mani baár decóttun giyé, 48or mazé naingantá kát, naingantá óibolla ejazot faiyé, dec azad ói baade ítara ei naingantá. Phiu naingantá, naingantá phiu kuin yá tuóilde, 48 dec azad óibar agottún lóti decór mazé asé. 82or mazé ze nuwa abbar naingantár kanun banaiyé, kanun boinné, e bosór íbar akérottún zaiyóre naingantá faibolla Bormár hókumotoré dorhás goijjé, cók goijjé. Ruáingga zuún asé, únoré eçé honó tiní gurúfottún honó gurúfor mazé nógola. Naingantá gurúfot de nái de nái. Ei naingantár mazé yó nái. Naingantá phiu kuin yá tuór mazé yó nái. Naingantá noóiyo, Ruáingga zuún asé ún. Ei naingantá ó no, naingantá phiu kuin yá tuó ó no. Naingantá faibolla cók goríyo nofaribá, epláiyo gorí nofaribá, dorhásও gorí nofaribá. Yíanottún tuáñra bair gorí diyé. မြန်မာဥပဒေသည် ရိုဟင်ဂျာများကို မြန်မာနိုင်ငံတွင် တရားဝင်အသိအမှတ်ပြုထားသော တိုင်းရင်းသားလူမျိုး 135 မျိုးတွင် တစ်ခုအဖြစ် မသတ်မှတ်ထားသောကြောင့် အများစုကို မြန်မာနိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့်ကို ငြင်းပယ်ထားသည်။ Bormár mazé hoódde 135, 135 miu, 135 koum, tháiyinta koum asé de decóitta. Wotoni, Arobit hoilé wotoni, Banglat hoilé nagorik, Bormát hoilé tháiyinta. 135 tháiyinta koum asé de, ér bútore Ruáingga no. Ruáinggare no gola. Mottó me thá do jong. 135 Bormár mazé tháiyinta koum asé de ére Ruáingga ókkolore no golonor zoriya Ruáingga ókkol 135 koumor mazé nái. Ruáinggare zodi alok gorí koum banaile to 130 sóuwa ówa foitto. 130 sóuwa no bana, 135or bútore yó no gola. Hotá gom gorí buijjó. Hóde yíanor zoriya Ruáingga ókkolore naingentá fíkkuin gong hém fe thá di. Ítara naingentá óibor acá uddá nai, yíanoré ekkuwar inkar gorí di félaiye. Ruáingga, ó Hitlaror hotá no hoilam? Hitlar, Jarmanir Nazi government, Hitlaror governmente Yohudi ókkololla alok kanun banail. Kiristan ókkololla ite alok kanun, Yohudi ókkololla alok kanun. Ya Bormár mazé koum zuún, baki zuún asé, únolla alok kanun, tin borat goijjé dé, tin borator tin kanun. Ínor Ruáingga ókkolore ínottún baáre rakíyore ar dhoilla kanun. Ruáingga ókkolor ki nái? Fíkkuin yá su ziyán niki asé, naingentá óibolla de cók gorí fare, apply gorí fare, yíanot foijjonto no gola de, yíanot foijjonto ki gorí diyé? Inkar gorí diyé. Tóile 48or agettún lóti decór mazé asé, 80, 82r mazé zaiyóre, íbar naingentá óibolla cók gorí faribó. Íba óilde fíkkuin yá su. Ruáingga ókkololla ínor honó corot nái. Tuñí 48or agottún tákile táko goi, 500 bosór agottún tákile táko goi, 1000 bosór agottún lóti tákile táko goi. Tuáñttú naingentá faibolla cók goríbolla hók nái, right nái. Ruáingga ókkolore right, hók, cók goríbor zekkán niki hók asé, right asé, yíanottú foijjonto marum gorí diyé. Tuñí 48-or agottú asó né yar baade asó, yíanor sual uddá no raké. မြန်မာအစိုးရက ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးသည် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံသားများဖြစ်သည်ဟု တရားဝင်ထုတ်ပြန်ထားသော်လည်း ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရက ယင်းထုတ်ပြန်ချက်ကို အသိအမှတ်မပြုသောကြောင့် ရိုဟင်ဂျာများကို နိုင်ငံမဲ့များဖြစ်စေခဲ့သည်။ Bormar hókumotor ei ze naingensár ze tin dhoilla kanun banaiyé, naingensá, ei naingensá, fiu naingensá, éçe bútore zehón Ruáingga ókkolóre no gola, Bormar hókumote hoiyé dé ki, Ruáingga zun asé, un óilde Bangali. Ín Bangladecóttun bekanuni, gair kanuni toror uore aiccé dé manúic. Ín Bangali manúic, Bangladec naingensá miya. Inglícor mazé hoó dé illegal immigrated from Bangladesh. Gair kanuni Bangladecóttun migration gorí aiccé dé manúic. Toh Borma hókumote Ruáingga ókkolóre Bangladec naingensá miya hoiyóre Bangladeci banai diyé. Lekin Bangladecór hókumote yó ယင်းထုတ်ပြန်ချက်ကို အသိအမှတ်မပြုသောကြောင့် Bangladecór hókumote yó unoré Bangali hísafe ki gorí no lo? Mani no lo, gosí no lo, mani no lo, အသိအမှတ် mani mani lon. Bormaye Bangladeci hoiyóre temme gorí diyé. Un Bangali, tará fiu kuin naingensár bútore yó nai. Bangladecór hókumote yó ítararé Bangali hoiyóre mani no lo. Toh mazé manúic un ki ói giyé goi? နိုင်ငံမဲ့များဖြစ်ခဲ့သည်။ Stateless, Inglícor mazé hoó dé stateless. Dec hára manúic ói giyé. Tará no Bormar, no Bangladecór. Bormaye hoó dé Bangali, Bangaliye hoó dé, Bangladece hoó dé Bormaiya. Bangladece yó Bangladecór hoiyóre gosí, Bangali hoiyóre mani no lor, Bormaye yó Bormar hoiyóre mani no lor. Te ahérottú ki ói goi? Stateless, ítarattú honó dec nai. Genocide or cúru entú óde. Hitleror, Germanyr Nazi government, Hitler governmentor mesal, ek nombor mesal. Yohudi ókkolore ze iya goijje. Yohudi ókkole iba, Yohudi ókkolor zindigi to mani fura history mani mair hár maze furai giyé goi. Mairó háiye, fonnó foijje, mairó háiye, fonnó foijje, mairó háiye. Yohudi zeéñtte lóti duniyair maze aiccé, eéñtte lóti elomdar ítara. Eéñtte lóti elom ítara háito no táileyó, loito no táileyó, fet bañdíyore fonná foriyore mani ki ói zagói, elomdar ói zagói. Ze decót za, e decór hókumotor dhoóñr dhoóñr hamor maze góli zagói ítara. Ítarattú quality yián eéñtte lóti asé. Brainy. Elom forar cók ó, baiddo óiyore, mojbur óiyore elom foreyó, hókumotor dhoóñr dhoóñr hamor maze góli zagói. Duniyar agagura ín, Yohudi ókkol zeçé giyé eçé. Decóitta ókkolottu gom nola, baár decór manúic uggúa aiyóre zodi uor mikká dur uri giyé goi en hoilé decót asé de manúic únottún ar gom lagar nái, tar bade aste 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 ítarar birudde hélaf ki uçé. Ar Yohudi ókkol cóitan koum. Íne sída cánti goríyore mani tái no fare, éçe bútore mani cóitani golai de. Ze decór maze ítara ekkán force faiyé né, position faiyé né, éçe bútore tarfore cóitani cúru gore, ektelaf, fitna, fosad ín cúru gorí de. Te decór manúic zehón hotodin bade seton ó, ítara to dum dum mare. Ei Hitler mesal Yohudi ókkololla alok kanun banaiyé. Ítarare alok sinno diyé, alok target goijjé. Yar baade zane mari felaiyé. Zun dai giyói, dai giyói. Yar baade Yurop, Amerikar maze hañda haçi, rañda rañdi goríyore Israil dec boinné. Israil zehón dec ekkán boni faijjé, elomdar ókkol beggún thani thani aniyore Israilor maze zoma gorí Israilore héiya di uor mikká tuli felaiyé. Etem bomor malek ói giyé ekkuare. Israile eddúr gorí felaiyé de, Israil dec yíano mozbut goijjé, Dec yían zehón mozbut gorí faijjé, dece bidece oinno oinno decór mazé zeún Yohúdi accíl, ítararé citizenship diyé Israile, dec hínor mazé yó ítara ódode ki mozbut ói giyé goi, ítara eddúr kucíc gorédde ki, zeddúr fare eddúr, ítara genocide or ar ki noóibo, target noóibo ar. Endila kucíc yían gorér Israile. Mustokbelor mazé, future or mazé zaiyóre zeén ítarattún ar genocide or target ówa noforé. Genocide age kanuni toror uore goré, yar baade ki goré? Mari dóriyóre goré. Bormáyó Bormár mazé, decór mazé asé dé bácinda ókkol, decót asé dé manúic ókkol, pablikóre tin borat goijjé. နိုင်ငံသား, အ နိုင်ငံသား, ပျူ နိုင်ငံသား. Musulmanoré, Ruáingga musulmanoré éçe tinó borator mazé honó ek boratot nogola. Musulman ókkolólla alada ekkán kanun. Yían mani ki? Ítara sur. Bangladecór manúic Bormár mazé gair kanuni goillé mani iín manúic ún sur. Añáráre sur banaiyé, añárálla alok ekkán kanun banaiyé, yían mani añára sur, añáráre sur banaiyé. Illegal immigrated people. Yar baade genocide goitté ar foila to kanunottún marum gorí di félaiyé. Tuáñttún mani နိုင်ငံသား óibolla dorhás goríbolla foijjonto hók nai, dorhás goríbolla foijjonto yíanottún foijjonto marum gorí zehón diyé, manúic únor yá Bormár mazé ar honó háisiyot nai. Ekkubare háisiyot sára ói giyé goi. Honó mani ki nai, manúic únor honó mortoba nai, honó háisiyot nai. Yar baade manúic únore maronor mazé ar ki noóibo? Mamelaó noóibo, moddimao noóibo, keisó noóibo, ítaralla fet furoinno noniyolibo, ítaralla cúaric goróinno noniyolibo, ítarare basai loinno noniyolibo. Bormár decór bútore honó koume aiyóre basai loi nofaribó. Kiyá? Bazaror mazé sur uggúa dóriyóre marilé, hoduggúne mare ar hoduggúne toóñc asá. Ar hoduggúne ki hoó? Marok ítara, aró mar. Nize no mailleyó ki hoó? Aró mar. Te sur gorór ka, sur yían hóraf ham, suri gorón yían. Gorí buzón né? Muhammod Nur zibá asé Amerikár mazé, political science or mazé zibá forer, etodine foijjé óiye né hoidé no fari. Íbar ekkán short video dekílam añí. Political science ot fonná foredde, añí to Ruáingga ókkolor bútore political science or mazé fonná foredde, e uggúare dekí de na, Facebook or mazé dahá za. Mazé mazé live taif aiyé. Añí héngorí ebbar duibar dekílam Facebook ot. Añí íbare mani eddúr foijjonto comment goijjí de, Facebook hoóde ín óilde sodor bodor añárar dhoilla leçe feçer manúic. Tuñí political science or mazé zehón eçe university r mazé foró, tuñí arekkána dhoóñr ham goró. Íbaye ekkán hotá hoil. Íbaye hoóde, íba Amerikár mazé university r mazé political science ot foredde fua, Ruáingga ókkolor bútore añí eggúa siní de, yar ar Ruáingga ókkolor bútore ar political science or mazé foijjé toijjé de endilla manúic añáttu ar zana nai. Íba Ruáingga ókkolólla becá becí mate yó, duñra duñri yó goré. Íbaye ekkán hotá hoilde ki, United Nation, folana, dosana, ICJ, IBJ, duñra duñri gorí faribá. Akérottú ki noóibo? Honó solution noniyolibo. Nize nize ziyán gorí faro yían. Fasó, félo, kamiyab ó, nakam ó, nize nize ziyán gorí faro yían. Kiyá? Kanuni mamelar mazé zaiyóre, kanuni mamelar mazé zaiyóre honó agagura tuwai nofa. Tuñí kiyór right loiyóre mani right kúziba? Ki loiyóre right kúziba Borma hókumotottún? Hon right hán loiyóre zaiyóre mani ki goríba? Borma hókumote tuáñrare, naiyanta añárare dóro, tuáñrare mani añárare eri. Borma hókumote tuáñrare naiyanta óibolla ze ekkán dorhás goré, yíanottú foijjonto marum gorí diyé ki? Yar baade ar kanun ki asé? Kanun óre táke de, decór nagorik, citizenship, Aiccíl foóila. Naingensá aiccíl. Naingensá yíanoré kensel gorí diyé. Yáto naingensá asé, naingensá ókkolóre ze niki hokuk diya foré, raits diya foré, íin noder. Dormo alokonor zoriya, koum alokonor zoriya, tói zaiyóre mamela mokoddoma goríyóre mani giya gorí fare de. Añára age naingensá aiccílam, añáráre naingensá hári loi félair, hári loi félaiyé. Añára naingensá yáto, añára naingensá así, añárar dormo alok de, añárar koum alok de, tóile añáráre forók gorér. Yáto íin hoibór honó moukai nái. Tuáñra foóila lóti naingensá no. Foóila lóti zehón naingensá no, koum alok de yíanor súal uddá no uçé ar. Añára koum alok de, añárar uore nainsáfi gorér de yíanor súal uddá nái. Aháre, mastor, moloi ókkolór honó hosúri nái. Moloi ókkolé duniyabi fonná no foréyo, moloi ókkolé íin no buzéyo. 50, 40 añcthot edde 50 ekor mazé hál íinte thaim íbar ebbere no buzór, íin no giya gorór, íin nuwa nuwa Borma óiye. 82-ot mazé Arkanot, Mondut, Busidongor, Kiyoktot, Aikkafor mazé Musolmanor kolejot foijjé de fuain, iunivarsitit foijjé de fuain, iskulor mazé mastori gorédde manúic, hospitalor mazé dhaktori gorédde manúic, bout, bout aiccíl. Úne no koumoré kessú taalim di faijjé siyasotor mutallek, no nize buzí faijjé, no honó ekkán ham gorí faijjé. Bos ekkána gorí unnic bic óiye decóttu dai giyé goi de. Ar decór mazé táke de íba, e kuttar moto hókumote zeén hoó eéne, hóbare, hóbare, hóbare mazé zindigi hárai di félaiye. Akérottú mair forer de mastoror uore mair no forer, mastor no morer, dhaktor no more, dáiyore ana foijjé, dhaktor mastorottú dáiyore ana fore. Bormis fori, iskul kolejor mazé fori, iunivarsitir mazé fori, ze decór kolej iunivarsitir mazé fori, mastor óiyo, dhigiri loiyo, ete tor nizor koumolla zodi kessú gorí no faro zodi óite gele, tuáñrare maincé mastor hoóiyoré, nam dóriyoré ki hon ziníccánolla ehteram goré de, ki hon ziníccánolla tuáñrare izzot goré de. Añárar decór mazé hana raza ekkán hotá asé. Arkanor mazé mastor ókkol, moloi ókkole ziín niki izzot fa, íin añárar decót hana raza de, yíanolla izzot fa de. Yíanor mani pablik zune tuáñrare izzot goré, mastor edde moloi sáb, mastor sáb hoiyóre manúic ún añdá. Íine duniyaidarir kissú no buzé. Ítara tháre de tuáñra beggín buzó. Tuáñra elómdar. Hakikotor mazé tuáñra elómdar no, tuáñra hana. Tuáñra elómdaror name kolonko. Moloi ókkolor hotá ki? Moloi ókkol to no, cúruttu lóti no buzé, moloi ókkole Borma hotá uddá no zane. Arkanor mazé, hás gorí Mondu Busidongor mazé moloi ókkole Bormis uddá no zane. Moloi ókkole íin hottú buzibó? Moloi ókkole te mani Bormis foille tíyai mute en hoiyóre fuaindóre Bormis foitto no de. Urdu foraiyé Urdu. Pakistanor zuban. Indiyar zuban. Urdu foraiyé. Urdu moloi ustador Urdu ó gollot, cágiritor Urdu ó gollot. Urdu fori fari añára, lekíte zaile grammar gollot ói zagói. Kiyá? Grammaror practice nái de. Kar zagar mazé ki, hé zagar mazé hé. Hé ustad ó endilla de. Lekin to moloi ókkolor hosúri ki diba eçé? Eçé bañl loi edde moloi loi ere kudoilla siyasotor mamelar mazé. Bañle zendilla no buzé, moloi ó endilla no buzé. Moloiye dinor mamela buzé de. kutta hálal ne háram, bilai hálal ne háram, cíyal háram ne háram, hálal ne háram, mouloiye íin hoói faribóu de. Borma hókumote hon bosór musolman ókkolólla keén keén goijjé, decór manúicolla keén keén goijjé, eçé te aññí zendila dekír. Ítarattú musolmanolla kissú goró noforér. Musolmanoré ítara foóila lóti baáre rakí diyé. Yárbaade túra mura manúicoré fothú mothú máppunting táppunting, falana dosana diyóre íin eggúa maincóre ki goijjíl dé? Íba jenosaidor aró dhoóñr dhénjeres alamot. Kessú mastor, kessú mouloi, kessú elómdar ítararé máppunting táppunting hodigín di manúic argúnoré ki gorí diyé dé, marum gorí diyé. Atikká ítara matibóu bóli. Zuúne matibóu, mati zanibóu lage hókumotóttun, húciyar húciyar manúic lage, ítararé muk bondó gorái dibálla, ítararé Rengun zaibálla ezazot dibou, Aikkaf zaibálla ezazot dibou, sipuwari goríbolla ezazot dibou, kaáth ekkán dibou. 1 lak zonor mazé dui zonoré kaáth diyóre aró 99,998 zon manúicoré ki gorí diyé, marum gorí diyé. Etólla hoódde, အများစုကို အများစုကို မြန်မာနိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့်ကို ငြင်းပယ်ထားသည်။ Lakor mazé dui zonoré ói, giya, ဖြစ်ခွင့်, giya, kaáth yían diyé. Ei နိုင်ငံသား kaáth diyé, ar noóile နိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့် yátu kaáth yían diyé. Íin ó dui lombor gín. နိုင်ငံသား kaáth honó honikkáre no de. Arkanor mazé musolman ókkolor နိုင်ငံသား kaáth momnu. Ziín fothú tothú hók gorí tók gorí óre dito, íin uin. Tóile aññí tuáñráre thani aníyore dahái yían. နိုင်ငံသား၊ အဲ့နိုင်ငံသား ပြုနိုင်ငံသားဆိုတာ မြန်မာနိုင်ငံမှာ နိုင်ငံသားပါလို့ တရားဝင်အသိအမှတ်ပြုထားတဲ့ ကတ်သုံးမျိုးရှိတယ်။ နိုင်ငံသားစိစစ်ကတ်ပြား၊ မြန်မာနိုင်ငံသား မိဘနှစ်ပါးမှ မွေးဖွားလာသူတွေကို နိုင်ကတ်ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့နိုင်ငံသား 1948 ခုနှစ်မတိုင်မီ မြန်မာနိုင်ငံတွင် ရောက်ရှိနေထိုင်ပြီးသူ လူမျိုးခြား မိဘနှစ်ပါးမှ မွေးဖွားလာသူ၊ ၎င်းတို့မှ ထပ်မံမွေးဖွားလာသူ တတိယမျိုးဆက်တွေကို အဲ့နိုင်ငံသားကတ်ဖြစ်ပါတယ်။ ပြုနိုင်ငံသား၊ 1948 ခုနှစ်နောက်ပိုင်း မြန်မာနိုင်ငံသို့ ရောက်ရှိနေထိုင်တဲ့ လူမျိုးခြား မိဘနှစ်ပါးက မွေးဖွားသူများ ၎င်းတို့မှ ထပ်မံမွေးဖွားတဲ့ တတိယမျိုးဆက်များကို နိုင်ငံသားအသိအမှတ်ပြုကတ်ပြား ပြုနိုင်ငံသား ဖြစ်ပါတယ်။ နိုင်ငံကတ်ကိုင်ဆောင်သူတွေက အင်ဂျင်အဆင့် ပထမတန်းအဆင့်ပေါ့။ အဲ့ကတ်ကိုင်ဆောင်သူတွေက ဧည့်သည်အဆင့်၊ အိမ်ခေါင်ထမင်းပေးကျွေးတဲ့အဆင့်၊ သူက ဒုတိယအဆင့်။ ပြုကတ်ကိုင်ဆောင်သူတွေက အသိအမှတ်ပြုတဲ့အဆင့်၊ လမ်းမှာတွေ့ရင် နှုတ်ဆက်တဲ့အဆင့်၊ သူက တတိယအဆင့်။ Ede နိုင်ငံသား mani óilde góror malik. Borat gorí hondila gorí diyo, ar ne? နိုင်ငံသား zara óiye ítara óilde Bormar decór malik. Ei နိုင်ငံသား ke zara óiye ítara óilde mehman. ပြုနိုင်ငံသား óilde rastar mazé manúic uggúa lot faiyé, hello, hi hello óiye, dua salam óiye, musafa tusafa goijjé, íba óiye de tin nomboror. Bormar musolman ókkol, Ruáingga ókkolore éçe foijjonto no gola de, rastar mazé lot faiyére ze musafa tusafa goijjé, hi hello salam talam diyé, éçe foijjonto no gola de. Assalamu alaikum.